Makinede bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üstünde zaten 2 milim, 2,5 milim, 3,2 milim, 4 milime kadar. Merhabalar arkadaşlar, Yakşı Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir kutu açılışıyla beraber sizlerleyiz. Bugünkü kutu açılışımız ne? Kaynak makinesi. Yeni bir kaynak makinesi aldık arkadaşlar. Eski kaynak makinamız bir kere yandıydı. Şimdi geçenlerde de biraz fazla yüklenmişiz. Biraz arıza verdi. Ondan sonra baktık olacak gibi değil. Şimdi yeni bir kaynak makinesi aldık. Bunun kutu açılışını yapacağız hep beraber. Şöyle makinemiz Esat. Bayağı bir araştırdığımız makine. Makine güzel. Özellikle de bazik elektrodu iyi yapıyor. Tabii bunu hiç denemedim ama bunu hem kutu açılımını hem de elektrodun nasıl yaktığını hep beraber bakacağız. Şimdi makine şu arkadaşlar. Vague 180i Pro bizim aldığımız. Bunun zaten birkaç teknik özelliklerini söyleyeceğiz de 180 amper 220 volt 180 amper bir kaynak makinesi. Bu şekilde gayet güzel bir şekilde geldi. Bir gün de elimize ulaştı. Kutusunu açalım. Özmetal'den gelmiş. Şimdi bu şey yok arkadaşlar. Bir reklamdır, şudur budur yok. Sadece biz kendimiz içerik üretmek için bu videoyu yazıyoruz. Birader açıyor. Bir açsın bakalım. Bir bıçak getireyim. Asıl koca adamsın yani. Neyle bıçağına uğraşacaksın. Şimdi bir açılışını yapalım arkadaşlar. Ondan sonra denemesini, testini yapacağız. Paketleme 10 numara. Paketleme güzel olmuş şimdi. Birader zorla açıyor. Müşterileri de düşürüyorlar. Şöyle. Yani fiyat performans olarak bir tık pahalı bir ürün arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Yani ama daha öncesinde birkaç defa kullanmıştık bu makineyi şantiyelerde vesaire şurada burada. Şimdi bakalım kendimiz de aldık. Önce bu kutusunu açalım şöyle yavaştan. Açtı birader hemen. Yani Magmawelt bizim Magmawelt o da 180'likti ama bayağı sıkıntı çıkartıyordu. Özellikle bazik elektrot yakarken. Şimdi bakalım bu nasıl olacak. Uzun süre kullanımlarda. Birader açtı sonunda. Paketleme 10 numara. Şimdi bunlarda 3 yıl garanti var arkadaşlar bu makinede. Zaten kutusunun üzerinde de yazıyor. Şöyle kutuyu bir çevirelim. Yani bu makinelerin şeyleri de var. Özellikle gazaltı yani. Şimdi biz tik kaynağı yapacağız. İşte gazaltı tik kaynağı yapanları da var. Şimdi bizim bu aldığımız sadece şey yapıyor. Elektrot yakıyor. Ama onun haricinde ekstra tabii daha pahalıları şeyler de gazaltı kaynağı da yapabiliyor. Bir model üstü onlar da 50-60 Hz 3 yıl garanti. Şöyle zaten kutusunun üstünde de yazıyor. Garantisi 3 yıl. 180i Pro bize gelen model. Bizim aldığımız model diyelim gelenden ziyade. Şimdi kullanım kılavuzu şu şekilde. Şimdi daha sonra detaylı inceleriz. Şurada kabloları çıkıyor. Pensesi. Pensesi biraz değişik. Ya bunun pensesini çok merak ediyorum. Diğerlerine göre. Böyle bir penseyi açsın birader. Şöyle şurası dik, şurası yatay. Şöyle döndürdiğin zaman açılıyor. Elektrodu direkt buraya takıyorum arkadaşlar. Hiç görmüyorsun sen. Çok acayip bir şey. Güzel yapmışlar yani. Dik kaynak için şuraya, yatay kaynak için de şuraya koyuyorsun elektrodu. Kablo bayağı uzun. 5 metre var. Bir bakalım üstünde yazıyor mu? Şurada 4 var ya. Yok yazmıyor. 2 metre. 200. Yok 2'den fazla ya. Fazla mı? 200 yazıyor ya. Yazıyor mu? 2'den fazla. Şimdi şu şekilde zaten. Güzel de amperdi yani. Bayağı güzel bir pense. Makinede çıktı şöyle.
Şasesi de burada. Şase normal klasik. Her zamanki gibi. Ama şase de bayağı iyi duruyor. Ama onun buna insan mükecek arkadaşlar. Tabi bu biraz insan dışı güç gerekiyor buna. Çok sert. Bayağı sert şöyle. Kullanım kılavuzunda yazmıyor mu ki? Şimdi şu makinayı da poşetinden bir çıkartalım. Oha, bu eşek ölüsü gibi lan. Makine Makine de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üstünde zaten 2 milim, 2,5 milim, 3,2 milim, 4 milime kadar yakma özellikleri var. Yani özellikle biz şimdi genelde rutili çok kullanamıyoruz. Bazik kullanıyoruz. Bazikte bayağı şey yapıyor yani. makineyi görüyor. Amper değerlerini veriyor zaten. Hani rutilde örnek veriyorum 3,2'de 80-100 amperdeyken bazikte 90-140 ampere çıkıyor. Ondan sonra double katot yakıyor. Yani hani hemen hemen yaktığı elektrotlar burada. Şimdi diğer tarafında da aynı şey var herhalde. Şimdi burada zaten yaktığı diğer elektrotlar da amper değerleriyle beraber hepsini güzel bir şekilde hazırlamışlar. Oldukça güzel bir makine olarak gözüküyor şu an. Bir test edeceğiz. Test etmeden önce Makine bu arada 8 kilo falan. bayağı ağır bir arkadaş. Şurada amper ayarı var. Şurada açma kapatma. Şimdi Burada elektrot, şu diğer ne? bu gazaltı. Argon kaynağı. Gazaltı dediğimiz argon arkadaşlar. Elektrot ve argon. Hangisini seçersen. Tabi bizim bunda argon yok. Argon olmadığı için biz normal sadece elektrodu kullanacağız. Ama bunun Geçer mi acaba ya? argonlu yakan modelleri de var. Bunun bir model üstü yakıyor argon. O da çok pahalı olduğu için. Yani o biraz pahalıydı. Biz onu almadık. Biz sadece bunu aldık. Yani kutu açılımı bu şekilde arkadaşlar. Nasıl bayağı kuvvetli bir fişe daha var. Kabloları burada. Bir fişe takalım şöyle. Açalım bakalım ne oluyor ne bitiyor. Evet arkadaşlar, şimdi fişe taktık. Aç biraderim. Heh, şu şekilde. Amper ayarı. Çalışması, fan sesi oldukça bayağı şey fana çıkıyor. 180 amper zaten maksimum şeyi. Şu ne oluyor ki? Onda işte şeye geçiyor, gaz altına geçiyor. Argona geçiyor yani. Elektrot argon. Biz argon yok diye biliyor ama bunu şimdi tam detaylı incelemedik, bir kullanım kılavuzuna açıp bakmak lazım. Neyse bu Şu argon bağlantısı olabilir. Emin değilim. Ama büyük ihtimal argon bağlantısı. Şimdi şurada zaten uyarı ışığı vesaire de var. Yani çok yüksek ısılara çıktığı zaman makine uzun çalışmalarda şurada sağ tarafta uyarı ışığı vesaire veriyor. Yani makineye zarar vermemek adına. Şimdilik bu şekilde bir test edelim. Bir bakalım. Şöyle arkasından bir çevirelim. Açma kapatma bu şekilde. Ama bayağı ağır bir makine yani. Magmavel'e göre baktığımız zaman çok ağır bir makine. Şimdi bir de bunu şeyde test ederiz kaynakta. Ondan sonra görürüz ne oluyor ne bitiyor. iyi çalışıyor falan. Ön tarafta iyi rüzgar veriyor ya. Yani. Evet arkadaşlar, test ederken de bir testini yapalım. Ondan sonra bakalım. Evet arkadaşlar, geldik şimdi çiftliğe. Kaynak makinesini test edeceğiz. Şimdi şu şeyi bir sökeyim. Söküyorum arkadaşlar. Bu çok değişik bir hacet. 2 tane yeri var. Birisi yatay kaynak için, birisi dikey kaynak için. Hadi lan, ne kadar uzun civata koymuşlar buna. Heh. Şu şekilde. Şu baş kısmı sıkıştırıyor. Elektrik arkını veriyor. Ondan sonra elektrodu yakıyor. Şu porselen zaten. Dış kısmı porselen. Şöyle gösteriyor içini. İç delikleri çok net belli olmuyor da. Şöyle yaparsak bir tık daha güzel gözüküyor. Yani bu şekilde.
Şöyle bir takayım hemen. Bir tane de elektrodu bir takalım, deneyelim. Bakalım. 2,5'luk elektrotları da getirdik. Burada biraz işimiz var yani. Hem şu işlerimizi halledeceğiz hem bir makineyi test etmiş olacağız. Arkadaş şöyle tamam tuttu. Elektrotları bir koyalım. Bir sıkalım bakalım nasıl oluyor. Şimdi şuradan 325'i bir koyalım. 325 elektrot. Sıktığımız zaman şu şekilde duruyor. Aynen. Şu an gayet güzel duruyor ama şimdi bir çalıştıralım bakalım. Yani şimdi diğer eskisi de şu zaten. Bu da uyumlu arkadaşlar. Tabii bu biraz gitti. Bunu da maşallah bayağı şey yaptık yani. Şu çatıyı komple magma veltinen yaptık arkadaşlar. Şöyle burasını biz depo olarak yaptık. Burayı komple magma veltinen yaptık. Yine iyi dayandı. Yani artık miadı dolduydu onun. Bakalım şimdi birader hem profil getirdi hem pulluk nantısı getirdi. Bir deneyeceğiz bakalım. Bir tane de koşabent var. Şimdi hızlıca bir denemesini yapalım. Şase orada. Açıyorum makinayı. Şöyle ölçelim. Evet makinayı açtım. 325 üstündeki. Dike 3. Aynen dikeye taktık şöyle. Ben yatayda yapayım ya. Yatayla mı yapıyorum? İyi. Yataya al şöyle. Çalıştır bakayım. Fişini taktık. Dörtlük elektrot yok elimizde. Aynen bir 325'inden deneyek bakayım. 325 bazik 7018. 325'e ne diyordu? Bazik 7018. Şöyle. Nerede? 325. Şurada 90'a 140 amper arası. Ampul şu an 20'de. Kaldır amperi. 90'a 140. 100 yap bakayım. 100-110 arası bir şey yapak. Tamam. Fazla da yüksek olmasın. Tamamdır. Evet. Ona bir tane kameraya bir tane cam koyak mı? Yok. Siyah. Şimdi puluk nantısını kaynatıyor birader. Biz kaynatsın bakalım. Aslında magma veltire getirseydik, onun yakmasını da görseydik 325 baziyi nasıl yakıyor, ne oluyor, ne bitiyor. Üstünde kalır böyle. Yani 325'i yakıyoruz diye bayağı sıkıntı yaşadık onda. Bakalım o da belki yeni olduğu için şu an rahat yakıyor. Ama ilerleyen süreçte kullandıkça belki bu da zorlanacak. Yani sıkıntı verecek. Bilemiyor tabi. Ustamız makineyi konuşturuyor. Evet Enes Usta. Şöyle. Ve onu yaptı. Kaldır bayım kabuğunu. Döndüreceksin, döndürünce düşüyor. Kendisi kalkıyor. Makine çok güzel yakıyor. Şimdi şöyle bir kabuğunu da kaldıralım. Gördüğünüz gibi. Cilet. 10 numara kaynar çıktı. Tamam bir de profilde dene bakalım. Profile 2.5'a. Profile 2,5'luk deniyor arkadaşlar. Profil 2 milim. 4'e 6. 40'a 60. Profilleri de bir deneyek bakalım. 2,5'luğuna nasıl oluyor? Hatta şöyle yapak ya. O profilin üstüne mi yapacağım? Yeter lan. Çok da şeye gerek yok. Kaynağı sağlam çıksın tamam. Şaseye de bir tarafı. Kutu profilin başına. Makinenin şase
Çok iyi. Şase hayvan gibi. Pense de iyi. Pense de iyi yani. Pense acayip bir şey. Tamam, o düşürek mi onu amperini? Amperini düşürek. Bazik 2,5 kaçtı? 70-110 arası. 80 yap ya. Hatta 80 de çok olur da. 90 ampere düşürdük. 90 eritir ya. Bu profili ince. Biraz daha düşür. Tamam 70. Tamam 74 75 iyi. 75 amperde şu an makina. Şöyle makine değdirene kadar yapıyor. Amper yüksek abi. Amper yüksek geldi, şey eritiyor. Biz magma ve alışkın olduğumuz için 68 amper, 67 amper. Şu an bu da mı eritiyor? Eritiyor. Yine eritiyor. 55 amper. 55 ampere düşürdüm arkadaşlar şu an. Bunu rutille yapmak lazım ya. Bazik yapışıyor. Yapışıyor bir de. Amperi düşük olduğu için profile yapışıyor. Profil ince. 2 milim profil. Hem çabuk şey yapıyor, eriyor. Ama makine şu an 55 amperde güzel bir şekilde yakıyor. Sonunda kapatabildi birader. Deliği biraz zor kapattı ama yani şöyle, Magma Welt'te 70 amperin altında yakmıyordu 2,5'luk bazıyı. 55 amperde gayet güzel yakıyor yani, profili delecek derecesinde. Amperi daha da düşürmek çok da sağlıklı olmaz. Elimizde rutil yok, rutil Yani olsa. Aynen, rutil elektrodumuz yok şu an. Rutinle, yani bu aslında profili rutinle kaynatmak daha mantıklı da. Elimizde olmadığı için. Yani makineyi yine kullanacağız tabi. Kullandıkça ilerleyen süreçlerde ne oluyor ne bitiyor hepsini göreceğiz. Şöyle bir düz kaynak çekek ya. Şimdi 2,5'lu. 2,5'luğundan düz bir kaynak. Ha şu şey plak şeye çek yine ya. Ya ne kadar götüreceğiz profilden mi? Düz kaynak atıyor biraderim. Yapışıyor ona. Amperisi olduğundan 60'a çıkarttım amperi şimdi. ...60 amperde düz kaynak çekiyor şu an. 2 milimlik profil. Şöyle.
amper. Tamam, kır bakalım kabuğunu. Ha, ondan kır ya. Kenarlardaki curuklara giderse bayağı güzel bir kaynak çıkıyor. Ya bu profil ince olduğu için hızlı kaçıyor. Yani 2 milimlik kutu profil arkadaşlar. Şu altındaki 3 milim. Şimdi ona deneyeceğiz. Şimdi şu 3 milime şu arkadaş bize lazım. Şimdi bunu şu Yapak bakayım ya. römorkun yanına koyacağız şöyle direkt olarak. Getir bakayım. Buna bir deneyelim. Şimdi buraya deniyor. Bu da 3 milimlik arkadaşlar. Yani şimdi zaten ilerledikçe yani kullandıkça ne olup ne biteceği ortaya çıkacak ya. Tabii şimdi biraz araştırdık. Dediğim gibi daha öncesinde de yine bu markayı da kullandık. Şantiyede kullandık. Argo şeynesini tik kaynağını olanını kullandık. Bayağı iyiydi. Bakalım bu nasıl olacak. Kendi kalkmıyor mu? Biraz soğuması lazım. Heh. Üç milimlik 3 milimlik profil bu da. 10 3 milimlik profil. %100. Şöyle bu şekilde. Makine Yine pense, şase, pense çok acayip. Değişik bir pense. ya makine konuşuyor ya gerçekten makine. Yani Enes ustamız bakalım. Dediğimiz gibi yani şurayı komple magma veltine yaptığı için bu makine şu an oldukça hoşuna gidiyor. Yani şu kablosu bile bayağı farklı. Magma velte göre. Yani bayağı kalın şöyle. Benim serçe parmağım kadar arkadaşlar. Yani. Bakalım. 3 yılda garantisi var. 3 yıl garantisi var. Yani 180 amper. 230 volt. Kullandıkça göreceğiz yine. Ne oluyor ne bitiyor. Mahmut biraz amatörceydi de bu makine tam Yani. usta işi ya. Tam biraz daha değil, bayağı bir profesyonel işi bu makine. Arkadaşlar bir daha çok ağır hayvan gibi. 8,5 kilo. Tarttı yani. 8,5 kilo makine mi olur ya? Neyse bakalım. Aldık, güle güle kullanmak nasip olur inşallah. Yine öyle ilerleyen süreçlerde görüşmek üzere. İyi seyirler. Birader Ersal'la. Enes ustamız görüşmek üzere.